Phung kaham jotono no haino helam so borok naimung vlog o. Kha khlai no jotono kaham no wngna hinwi. Chwng to jotono kaham, chwng family jotono kaham, tao se jora tei. Baire phaijak. Babai baksa, babai baksa twi rwna hinwi. Tini khe ani fridge bo nosto wngkha. Fridge duita tongmani, kaisa hwnkhe, mane tongo mwkhwtwng dajak, tei kaisa hwnkhe to chwng to mangso rok chanai hwnkhe kaisa jaga khe mui rok dao, je mangso mui rok tongmani hwnkhe e abo fridge nosto wngkha. Babono abono sana phaio je wngkho, tamo sanai je swnamnai mistri bono kisa ringdi hinwi. Sino dorone babu swkang. Tam, kisa. Poila no rohai, no rohai, ni pipe bising da, ono toi, o ni one ni de, ni pipe da no. O, oro twi kwrwi wngwi tong hinwi da babu, pipe o, oro khe twi phaiya wng. Aboni bagwi da omo hai awas wng. Pungkha. Nwng ta ang saila, ang bondo khai kha nwng kha. Current thani kasing bai. On khai de tonai na current phai chalok na babu. Off khai ton di current no kun thik ri khu. Thaising se phai jaro. Off khai ri. Si moso bilati naigra na. Bari tangri tangri naithotok wngkha poriskar wngwi. Na babu. Amo o jagani se sin moso bilati tongo buphang, a jagani khakchang wngkha na mini swkango. Naithotok. Obo wngkha pura black se. Iko kisa himwi sak suru suru wngjak. O baba, obo tamo buphang wngkha mo? Obo? Khumda na kunu bwthai? Hai tongo, ongkhorjakya onek mane baluk hai je corona phaimani kunu jaga phano se thangjaya, kunu invite man phano se thangjaya o second corona o. Hingke tini khe ani bwsani boni master tongo, boni sir, ani bopra no kwlaio, boni bwsajwkni birthday, hingke salon khaina po aboni bagwi. Hingke thana hinwi tongo, thik kwrwi kho, thangkha hingke to video vlog khaina hinwi tongo, saimaya kho sir kwrwi kho. Hingke tini fridge swnamnai phaini bwla, hingke aboni bagwi thik kwrwi kho. Bamno to sai rijak. Oro, o room o se motok hwnwi khe ma bupra lai tini sakani manwi rok jotono poriskar khlai bai. Gani fridge bo nosto wngjak tini. Twi phaijak. Gas da dakha babu? Gas da dakha? Oi papa, yang ta phaido, ang hui rwgwna, oro twi singwi tongkha bwle babu. O bed cover bai huisin. Tao kisa ready wngjak. Iko ang bwsani, boni master ni bwsajwlani, bwsajwkni birthday. Hingke thanglai naio, iko salono charna, wngko na pho, birthday khaina pho, cake rana pho. Hingke tao thangkheno phainai, bisi gana no chini para kwcham, nok kwcham, a gana o no bongni nok, hingke thangna pho. Papa, nwng cream rok phano phunukna liya de. Hingke mobile thwngno, mobile se talong thana phone, hingke torok di, hingke torokna soya. Ni papa da ongkhorkha? Omo thepet kaisa. Nahare thangya sini che hanyo hama pho pho. O babo, ama thang to. Tungmani ekta duita siko tabo, hingke diboro no rana pho cake. Hingke aboni bagwi tamo thanglainai tongo. Papa. Tungmani. Oh, aswk na. Ai, gate ko, oh, iko na so. Thangnai ko, iko na bai. Gate khulugwi di baba. Datin khaijaknai se. Nokana no se para khaijaknai, para. Para ba habunani do. Masa gate khulugwi rikha. Krista. Bun. Oi, Sumon dugan bwkhak him do. Ta hama. Obo khe chini nok kwcham norokno agi bo phunukjak, agi ani logini song ani bwkra song tongmani nok. Tam twija? Aron phaimani o dahorino swkang naigena hinwi. Aro ta thang si do. Phai nini gift nani. Phai, nang kha nang kokoini gift rwdi ma khande o aron tikhlai baba. Kokoini rw. Ih, dada no naisi dada no. Ang kono se kung ko se kala bele bab. Nini se, nini banta se twi phaimani. Nini ba la hi, tisai tong. O aro tong. Nwng belon lana je baba. Buma khe beng thaka. Oh. Niko na omo bati kamsa ni khunai gede lachi jangmani. Yong bri sibule. Bari phaina chika. Yang naisi ko yang naisi. Ni naisi ta. Kukui ba. Je balloon tong aro se naisi. Ya sak diba? Nang bure. Ang joboi rwngya bui kalbai rok thangka sida bui paiya khe ang rwye. Na re, dada song papure, rwng bole hele. Nwng khai khai khe khe mwnwi tong khe na. Tabuk liya ta nwng khai khe khama joto mwnwi ya na. Neng suka tabuk khe nogo thangsinai, ready phai tongkha. Iko nogo sini bike o yango se. Lama o thamna nangnai. Wngkono dara no kisa kok sarna nangnai. Babu bai aboni bagwi. Oi, oi, oi. Oro wngkoni se twi wngkhana. Ta nogo thang thang chabai khe khe hor wng sukha. Phaimani. Sabo. Sam naichomna phai baba. Tao to sal se thang jokha. Ni yong bai se ni chuchu no kok ma sarganai. Oi, kai kalang se baba. Leng sukha. Masa khe phaiya leng kok thugo. Nogo sukpaikha, tabukno leng sukha. Ani bwkhani pura kisi si khai thangmani ang ah jaga. Pura mwnama khe tini le bwkhani phwranjakya ma thangkha, koloma bo bwkhani khengkhe thangna buya. Hwnkhe ba bwkhani khai ma thangkha ah jaga. Mwnamwi naikha tabuk. Khachuk khajak hwnkhe ba. Leng sukha. Chakha nangkha tei horo maisa nanglakha hai ma tongo tangkha maisa phaikha. Hwnkhe maisa mo bisi parokya kho maisa khan se ongkhorkha chwng. Hwnkhe ba kok rok salai tonglaikha hwnkhe lerkha.